Voilà l'annexe concernant le calcul des flux nets de trésorerie actualisés pour chaque mode de financement. Normalement, يتعطى l'annexe هذا à remplir. لكن شنو فيه بالضبط؟ Tout d'abord, اسمه موجود tableau de calcul du flux net de trésorerie actualisé. فيه من l'époque 0, c'est-à-dire l'initial, باش ناخذوا فيها l'investissement, décision d'investir ou l'emprunt, etc. La première année, deuxième année, troisième année, quatrième année et cinquième année, puisqu'on a la durée de projet, la durée prévisionnelle de l'étude نتاعنا هي 5 سنين. شنو فيه بالضبط زاده؟ فيه les décaissements, les encaissements, on a par la suite, pour trouver le flux net de trésorerie. Bien sûr, c'est les encaissements moins les décaissements de chaque période. Par la suite, le coefficient d'actualisation, puisqu'il faut calculer le flux net de trésorerie actualisé à l'époque 0 pour la prise de décision. هذا l'annexe اللي باش نخدموه بالنسبة للمود numéro 1 financement mixte. Donc نرجعوا les données ونحاولوا أن نخدموه وتنفسر لكم au fur et à mesure. Donc à l'époque 0 قال le coût de l'investissement. Bien sûr, le coût de l'investissement pour nous, l'année, pour l'exercice, pour l'entreprise, هي تسمى l'investissement باش تعملها ce sont des décaissements. هذاك موجودة في البارتي décaissement. Mais toujours في البارتي décaissement, في le coût de l'investissement, toujours نحطوا لهنا le montant de l'investissement initial est 0. شوفنا احنا كي رسمنا لاكس دو طون حطيناه في ليبوك 0. دونك نجي لهنا ونحطها في ليبوك 0 اللي هو لو مونطون دو لانفستيسمون اللي هو 500,000 دينار. دونك احنا مش نخدموا مش لونتربريز هذيا مش تعمل ان سول انفستيسمون على ليبوك 0. كان جانا في اكزرسيس اخر مش تعمل انفستيسمون ما نعرفش على ليبوك 2 3 نحطوه. دونك يعني سولون لو كا. Généralement, on a un seul investissement à l'époque 0, par la suite, قال paiement des intérêts. وإحنا وقتاش عندنا paiement des intérêts يبدأ عندنا emprunt. وفي المود بالنسبة للمود نميرو 1 financement mixte فيها partie fonds propres و partie emprunt. والemprunt في المود نميرو 1 déjà هاك خدمنا له tableau de remboursement ou le tableau d'amortissement de l'emprunt. Mais là, oui, on a des intérêts, اللي هما le grand T. منين باش نجيبوهم من التابلو. يعني ما نخدم هذا التابلو في البايمون دي زانتيري كان كي يبدا عندي بالحق دي زانتيري في المود. واحنا لهنا عندنا هاي بارتي انتيري. هذاش باش نخلص العام الاول 48,000 36,000, 24,000, 12,000. Donc, les montants هذوما باش نحطوهم في l'annexe. لكن رد بالي من وقتاش باش نبدا نخلص لي زانتيري من لا بروميير اني 2020. واحنا هذه قلنا ليبوك 0 هي الديبي وهذه في الفان داني. دونك يعني من لا بروميير اني باش نخلص 48,000. دونك 48,000 نحطها في ليبوك في la première année, l'année, on a 48,000. Deuxième année, 36,000. Troisième année, 24,000. Et quatrième année, 12,000. Bien sûr, la cinquième année, donc la durée de projet, لكن احنا في l'emprunt حدنا quatrième année. Donc, يا نحطوا تيري ولا زيرو. نكملوا بالنسبة للرemboursement de principal, c'est grand A, c'est-à-dire l'amortissement, la fraction de l'emprunt. C'est moi principal. Donc, l'année عندنا E0, l'année grand T les intérêts, l'année grand A, ce sont les amortissements.
نرجعوا للtableau d'amortissement de l'emprunt. On a déjà les valeurs, le montant des amortissements تاع كل عام اللي هما amortissement constant. Juste نمشي للannexe ونحط في كل عام bien sûr à partir de l'année 2020 fin 2020 c'est-à-dire من la première année l'année نحطوا 120 000 dinars pendant 4 ans. Bien sûr ما ننسوش نحطوا في l'époque 0 تيري خاطر بدينا من la première année. توا total décaissement juste on fait بالنسبة لليبوك 0 تبقى هي بيدها 500 000 دينار. بالنسبة لا بريمير دوزيام تروازيام كاتريام اني ديريكتومون من غير ما نضيعوا الوقت ناخذوا المونطون دي زانويتي معناها هما بيدهم هذم نعاودوهم في التوتال ديديكاسيومون à la fin de chaque année, c'est-à-dire 168 000 dinars directement نحطوها في البريمير اني حتىش نكملوهم. بالنسبة للسانكيام اني كيف عندنا الشوا نحطوا تيري و زيرو. هذا البارتي ديكاسيومون. بالنسبة les encaissements, tout d'abord le montant de l'emprunt ou crédit bail خاطر نفس l'annexe هذه نخدموها ديما annexe donnée de cette manière حسب l'exercice. احنا لهنا عندنا emprunt. Le montant de l'emprunt toujours كان نرجعوا l'axe de temps l'emprunt خذيناه à l'époque 0 c'est-à-dire نحطوا لهنا le montant de l'emprunt اللي هو V0 pour les autres années tiré. Par la suite la valeur résiduelle c'est-à-dire le VR وإحنا في l'exercice قال valeur résiduelle nulle وما ننساش اللي راهو الفالور résiduelle toujours à la fin de la durée de projet c'est-à-dire à la fin de la 5e année. toujours تيري حتىش نجي للآخر durée de projet ونحطوا le montant de la valeur résiduelle. كان جا عندي montant نحط l'année في la fin de la 5e. donc la valeur résiduelle كان عندنا في l'exercice ديما نحطوه في fin de la durée de projet راهو représente un encaissement. علاش خاطر شفنا احنا ديجا la valeur résiduelle قلنا هو le prix de cession à la fin de la durée de projet. معناها اذا l'entreprise مش تبيع الماشين هذيا après une période مش تبيعه بالمونطون هذاك اسمه valeur résiduelle. donc la valeur résiduelle راهو ديما في les encaissements. باهي هذيك الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه عندنا économie d'impôt sur les intérêts voilà et économie d'impôt sur les amortissements de la machine. mais لهنا عندنا كلمة notion لهنا تعاودت مرتين اللي هي économie d'impôt. voilà عندنا الأولى sur les intérêts bien sûr أن هما les intérêts. إذا في المود عندنا l'entreprise doit payer des intérêts نولوا عندنا économie d'impôt. مثلا نحن في المود هذا on a des intérêts هما لهنا هذو مش نخدموا عليهم les économies donc نسموهم d'impôt. باهي هذيك الحاجة الأولى. الحاجة الثانية اللي هي économie d'impôt sur les amortissements de la machine معناها c'est ce qu'on appelle aussi sur la dotation. باش نفسر اش معناها économie d'impôt وعلاش هما نحطوهم في البارتي encaissement باش نخدموا un petit exercice ولا exemple pour comprendre. voilà un exemple. باش ناخذ une entreprise. on a deux cas possibles. le premier cas إذا l'entreprise ما عندها حتى emprunt donc l'entreprise لهنا ماهيش endettée ما خداتش un emprunt. exemple le résultat de l'exercice نتاعها de cette année par exemple 2019 résultat imposable c'est-à-dire résultat avant impôt on suppose اللي هو 80 000 dinars. donc c'est un exemple. l'impôt sur les bénéfices وعطانا لهنا le taux d'impôt 25%. donc pour déterminer l'impôt bien sûr احنا شفناه هذه وقت اللي قرينا الشوا d'investissement
et le calcul de cash flow, etc. وقت حسبنا l'impôt ديما ناخذوا الريزولتا avant impôt ونضربها في 25%. Donc في الكا هذا pour trouver 80 000 fois 25 sur 100 pour trouver le montant de l'impôt c'est 20 000 dinars. يعني إذا l'entreprise عندها bénéfice 80 000 dinars, les impôts à payer à l'État, donc ce sont des impôts décaissés par l'entreprise, donc sont bien sûr 20 000 dinars, ils ont le 25% du résultat total. Avec le premier cas, il y a un emprunt. Par contre, maintenant, je n'ai le cas où l'entreprise effectue un emprunt. Deuxième cas. Bien sûr, il y a un emprunt, évidemment, entre des intérêts à payer. Les intérêts à verser par cette entreprise, on suppose 20 000 dinars pour l'année 2019. Sachant que les intérêts se sont considérés comme des charges financières. Ce sont des charges financières décaissables. Donc, ce sont des charges financières décaissables. علاش خاطر هي l'entreprise doit verser. معناها مش تخلص. هنا des intérêts qui تجي تخلص l'emprunt. عندنا partie من principal اللي سميناه l'amortissement وتخلص des intérêts اللي calculés sur le capital restant dû. Donc, on suppose que le montant des intérêts 20 000 dinars. في الكا هذا الريزولتا imposable ما عادش 80 000 dinars. Bien sûr, puisque ce sont des charges financières décaissables, mais la مش يزيدوا ينقصوا من الريزولتا. علاش خاطر احنا نعرفوا اللي الريزولتا produit moins charge. Ou les intérêts في الكا هذا ce sont des charges décaissables يعني نزيد نحاهم الريزولتا. في الكا هذا يولي le montant de résultat n'est que 60 000 dinars. منين جاتنا 60 000 خدينا le montant de résultat 80 000 dinars نحينا منها ال 20 000 اللي هما le montant des intérêts puisque قلنا les intérêts bien sûr 60 000 اللي هي الريزولتا بعد ما نحينا منها les intérêts 60 000 نضربها في ال 25 sur 100 pour trouver le montant de l'impôt. هذا هو l'impôt sur les bénéfices في الكا إذا l'entreprise عندها un emprunt. Donc, qu'est-ce que vous remarquez ici? On remarque bien sûr que l'entreprise ما عندهاش emprunt, l'impôt مش يكون 20 000 dinars. إذا عندها emprunt ومش تخلص bien sûr autre que l'amortissement عندها des intérêts. قلنا les intérêts ce sont des charges décaissables. مش ينقص l'impôt, مش يولي 15 000. Donc la différence ما بيناتهم هذيك نسموها l'économie d'impôt. علاش خاطر إذا عندها emprunt مش تخلص 15 000 comme impôt يعني أقل من إذا ما عندهاش emprunt. Donc لهنا كي نقولوا économie يعني توفير يعني في عوض مش تخلص 20,000 دينار comme impôt مش تعطي كان 15 000 دينار. يعني لهنا كايني لا ديفيرونس بيناتهم هذيك كايني هي وفرتها عندها على ذاك نسموهم ايكونومي دامبو سور لي زانتيري. اي بيان سور بويسك وفرتهم يعني ما دفعتهمش ما خلصتهمش يعني sont considérés comme des encaissements en cas où l'entreprise bien sûr a contracté un emprunt. Voilà donc. La différence d'impôt est égale à 20 000 moins 15. Bien sûr, la différence c'est 5 000 dinars. هذا نسموها économie d'impôt. نجم نطلعوها هذه soit la différence كما خدمنا ولا directement soit en fait le montant des intérêts multiplié par le taux d'impôt. كي ناخذوا le montant des intérêts اللي هو 20 000 dinars هاي 20 000 dinars هنا اللي هي le montant des intérêts. Voilà. كي ناخذ ديريكتومون المونطون هذاك ونضربوه في لو تو دامبو اللي هو 25% نلقاو كيف لا ديفيرونس ما بين لي دو كا بور سيت انتربريز باش نلقاو اللي هو توفر لونتربريز هذيا 5000 دينار. فوالا اش معناها ايكونومي.
يعني احنا كي نبداو نخدموا تو في ليكزارسيس سي با لا بين باش نخدم انا لو بروميي كا و دوزيام كا ديريكتومون باش نطبق القاعده هذه سي لو مونطون دي زانتيري ناخذوا لي زانتيري اللي عندي في ليكزارسيس ونضربها ديريكتومون في الطو نلقاو لو مونطون دو ليكونومي دامبو بور كل عام يتخدم وحده بويسك احنا مش نخلصوا لومبران على برشا plusieurs années, c'est pour cela كل عام باش نخدموا له دو سيت مانيير ونطلعوا ليكونومي دامبو sur هذه نسموها sur les intérêts. De la même façon, les dotations اللي هي l'économie d'impôt الثانية, les dotations aux amortissements du bien acquis sont aussi génératrices d'économie d'impôt. يعني كاين نفس الخدمة اللي خدمناها لهنا ليكزامبل حط لكم على لي شارج يعني نخدموا لو بروميي كا اذا لونتربريز ماهيش مش تعدي دوتاسيون دوزيام كا اذا لونتربريز مش تعدي دوتاسيون وعندي احنا لا دوتاسيون سو سون دي شارج لكن احنا قلنا سو سون دي شارج نون ديكيسابل لكن تتنحى من ريزولتا بويسك قلنا سو سون دي شارج لكن شارج نون ديكيسابل توجور لكن كي نجيو نحسبوا الريزولتا تتنحى علاش خاطر لامبو ديما نحسبوه على الريزولتا بعد ما لي برودوي موان لي شارج لو ريست هذاك الريزولتا نحسبوا عليه لامبو كيما خدمنا في شوا دانفستيسمون نحينا الدوتاسيون باش حسبنا لامبو خاطر لامبو ديما تتحسب بعد من نحو من لي برودوي لي شارج اللي عندي كل كو سوا ديكيسابل ولا نون ديكيسابل دونك سي بور سولا اذا نطلعوا احنا الريزولتا بعد ما نعدي دوتاسيون و il faut calculer l'impôt في les deux cas نلقاو il est l'entreprise a réaliser aussi une économie d'impôt sur la dotation يعني نولوا directement pour calculer l'économie d'impôt à dotation ناخذوا le montant de la dotation اللي هو I0 c'est-à-dire le coût de l'investissement sur la durée de vie sur N ونضربها في التaux d'impôt نلقاو l'économie d'impôt sur la dotation. نرجع للتابلو donc l'économie d'impôt sur les intérêts. La première année, nous le montant des intérêts directs fois 25%. Voilà, directement, nous avons fait le 25%, le taux de l'impôt sur les bénéfices. Donc, 48 000 fois 25% pour trouver 12 000 dinars. La même chose, l'année suivante, nous avons le montant des intérêts fois aussi 25% directement pour trouver 9 000 dinars. العام الثالث نفس الطريقة les intérêts de la troisième année كيف نضربوها في التaux d'impôt sur le bénéfice fois 25% pour trouver 6 000 dinars et la dernière année 12 000 dinars كيف نضربوها في 25% اللي هو le taux de l'impôt pour trouver 3 000 دينار. ما ننساش اللي 5e année احنا لومبران خلصناه كان على 4 سنين دونك نشوف 5e année ونحطوا تيري. هذه البارتي concernant l'économie d'impôt sur les intérêts toujours نخدموا بالطريقة هذه بيان سور إذا يبدا عندنا حسب المود كيما هكا عندنا دي زانتيري ا بايي à la fin de chaque période. توا نمشوا للدوزيام économie d'impôt اللي هما l'économie d'impôt sur les amortissements de la machine وقلنا لهنا اللي الفورمول ديريكت هي الدوتاسيون فوا 25%. دونك نمشيو احنا ديجا عندنا الانفستيسمون هذه الماشين نحسبوا لها الدوتاسيون نتاعها واحنا ديجا حسبناها قبل لكن ما يصيرش نعاودوا نحسبوا لها الدوتاسيون اللي هو لو كو دو لانفستيسمون سور لا دوري دو في c'est-à-dire 500 000 dinars sur la durée de vie de la machine sur 5 ونضربها في 25 sur 100. 25 000 dinars هي l'économie d'impôt sur les amortissements de la machine. Donc بربي ديما ما ننساش راهو ديما الدوتاسيون معناها تاخذوا لو كو réel d'acquisition de la machine ou de l'investissement ونقسموها على durée de vie. راهو ديما ناخذوا le montant de la dotation, le montant
de l'amortissement de chaque année ونضربها في التو دامبو نلقاو 25,000 دينار في كل آخر عام. لكن احنا ديما l'amortissement نعرفوها اللي احنا في آخر كل année, c'est-à-dire إذا نشري ماشين par exemple احنا في l'exercice هذا مش معناه l'entreprise l'investissement مش تكون début de l'année 2020 donc أول دات مش تعدي فيها l'amortissement أول دات مش تعدي فيها dotation هي 31/12/2020 يعني après à la fin de cette année يعني normalement بعد بعام يعني نجي لهنا في l'époque زيرو ما نحط حتى شيء في الإيكونومي هذه ما نحط حتى شيء تيري كيف ليكونومي اللي قبلها تيري خاطر لهنا لي زانتيري باش نبدا نخلص من العام الجاي كيف حتى الدوتاسيون ديما في اخر بعد بعام معناها من دات داكيزيسيون جينيرالمون في البارتي هذه يجيبونا حاجه يعني مش نحسبوا بال اون اني انتير سي بور سولا باش نجي نحطوا تاو 25,000 دينار على لا فان دو شاك اني. Voilà, ما تنساش اللي راه durée de projet 5 ans ou même حتى durée de vie de cet investissement هو 5 ans donc يعني نكمل الخمس سنين الكل نحطوا l'économie d'impôt sur la dotation de cette machine. Voilà donc les encaissements. Juste توا نحسبوا التوتال. Sachant que l'économie d'impôt sur les intérêts en a tiré, كيف بالنسبة للدوتاسيون في l'époque zéro. توا التوتال pour la première période تبقى لنا هي بيدها 480,000 دينار. بالنسبة les périodes suivantes juste نجمع كل période نجمعوا عليه نتاعها ونكملوها بنفس الطريقة. فوالا بالطريقة هذه نكملوا التوتال دي زونكيسمون à la fin de chaque période. Le flux net de trésorerie, bien sûr les encaissements moins décaissements, c'est-à-dire les encaissements هي 480 هي نحي منها 500 يعني باش نرجعوا بالتوالي ديما encaissement moins décaissement في كل آخر بيريود. دونك هذه 480 نحي منها 500 من بعدها 37,000 نحي منها 168,000 دينار من بعدها 34,000 نحي منها 156,000 دينار للي نكملهم الكل pour trouver le flux net de trésorerie de chaque période. كل عام باش نلقاوها نورمالمون نيجاتيف. هذه 480 نحي منها 500 تجينا موان 20 نحط سيني موان. هذه موان 131 موان 122,000 موان 113,000 دونك انا هاني نفسر لكم في البرانسيب ونخدم وبربي كان تلقوا معناها كان ثم غلطه صلحوا مش مشكل. من بعد 28,000 نحي منها 132,000 موان 104,000 دينار. الاخر العام الاخر هو 25 نحي منها زيرو تبقى لي 25. هذا الفلو نت دو تريزوري دو شاك بيريود. باهي لهنا جوست رمارك بالنسبه لل اول ليبوك زيرو عندي لو كو دو لانفستيسمون ولا توتال هنا 500,000 دينار اللي هو لو كو دو لانفستيسمون. لهنا لو مونطون دو لومبران اللي هو 480. Qu'est-ce que vous remarquez ici concernant le 20,000 dinars? هذه هي الديكيسمون نت اللي صارت بالفون بروبر selon le premier mode وقت قال verser 20,000 dinars et le reste par un emprunt. Donc كي يبدا عندي annexe نجم نطلع le montant de décaissement par les fonds propres. La différence ما بيناتهم هي هذه 20,000 دينار اللي هي حسب لو بريمير مود. دونك هذا لومبران وهذا الفون بروبر. توا نكمل الكويفيسيون داكتواليزاسيون سولون ليكزرسيس عطانا لو تو داكتواليزاسيون سي 13%. بيان سور بويسك عندي انكس كل عام وحده نورمالمون يلزمنا نطبقوا لهنا التابل فينانسيير نيميرو 2. فوالا c'est la table financière numéro 2 puisque في l'annexe كل عام وحده
دونك وحنا حاجتنا بالاكtualisation. دونك نمشي للطابل فينانسيير نيميرو 2 وقت الاي 13% وكل عام ونطبقوا نشوفوا كل عام ساشون كو العام الاولاني اللي هو ليبوك زيرو اي حاجه على بويسونس زيرو معناها اذا 1 بلس اي على بويسونس زيرو سي تعطينا 1. دونك لابوك زيرو ديما 1 خاطر احنا على بويسونس زيرو باش نحطو على هنا. ومن بعد لهنا باش نحطو الكويفيسيون داكtualisation وقت الاي 13 اي الان 1 وبعداش للي نكملوا نجيبوهم الكل من الطابل فينانسيير 2 باش نحطوا الكويفيسيون داكtualisation. فوالا الطابل فينانسيير نيميرو 2 هي. دونك نمشوا للطابل فينانسيير نيميرو 2 وقت الاي 13% et n numéro 1. Donc, ناخذوا le coefficient d'actualisation هذا ونكتبوه في التابلو كيف pour n est égal à 2 هاي راهو n هاي 1 هذه راهو n numéro 2 كيف نفس الطابل فينانسيير pour n est égal à 2 voilà. هذاك الكويفيسيون داكtualisation ونكملوا بنفس الطريقه اللي نوصلوا للسانكيام اني. Pour déterminer maintenant le flux net de trésorerie actualisé, il faut multiplier le flux net de trésorerie fois le coefficient d'actualisation de chaque période. معناها اللي عندنا لهنا نضرب في coefficient pour toutes les périodes. لكن أعطاني تحت التابلو نوت لهنا قال arrondir au dinar supérieur. Donc arrondir au dinar supérieur si la partie décimale est supérieure à 0,500 et arrondir au dinar inférieur si la partie décimale est inférieure à 0,500. هو لهنا هذه عطاها لي تابعه الفلو نت دو تريزوري اكtualisé هكا هاو هذه حط لي ايتوال مش نطبق القاعده. اش معناه؟ الأولى تبقى كما هي دونك موان 20000 دينار. بالنسبه للثانيه دونك 131000 moins 131000 نضربها في الكويفيسيون داكtualisation نلقاو moins 115 929,236. لكن puisque هو قال si arrondir au dinar supérieur si la partie décimale est supérieure à 0,500 ou arrondir au dinar inférieur si la partie décimale est inférieure à 0,500 c'est-à-dire احنا لهنا نشوفوا la partie décimale. وين هي la partie décimale؟ هي بعد الفيرجول بعد الفيرجول 236 دونك يعني أقل من 0,500 دونك arrondir au dinar inférieur يعني تبقى moins 115 929. دونك لهنا كي يعطيني الرمارك هذه يعني ما نحطش الفيرجول يعني هذه زايدة أنا توا هذه جوست باش نفسر لكم نحطو توا ديريكتومون moins 115 929. نزيد نخدمو الثانية دونك l'année 2 moins 122 000 نضربها في الكويفيسيون d'actualisation pour trouver نشوفوا البارتي ديسيمال نلقاوها 924 يعني احنا لهنا اكبر من 0,500. قال arrondir au dinar supérieur c'est-à-dire moins 95 544 ما عادش 43 فوالا هي كانت 43 puisque la partie décimale فاتت 0,500 دونك يعني نوليو نزيدو 1 دينار في عود 3 تولي 4 وهكاكا اللي نكملو les autres années de la même manière. Voilà tous les flux nets de trésorerie actualisés à la fin de chaque période. توا عندنا
بيان سور سيني موا، لكن هذه ما ننساش الاخرانيه هي تبقى لي بلوس 25000 فوا الكويفيسيون نلقاو 3569 دينار تبقى لي سيني بلوس. توا احنا l'objectif c'est de calculer la somme des flux nets de trésorerie actualisés. donc نجمعوهم الكل مع بعضهم، c'est-à-dire donc الموان نحطوها donc عند لهنا moins 20000 هي normalement la somme. normalement moins 20000 كلهم بلس، يعني بلس هذه puisque هذه نيجاتيف donc تولي تغلب سيني موان تولي موان. normalement plus خاطر la somme des flux nets de trésorerie، لكن هذوما عندنا كلهم نيجاتيف على ذاك بقات لي موان للاخرانيه بلس puisque positif تبقى لي بلس 13569. donc pour trouver la somme des flux nets de trésorerie de premier mode de financement. donc attention au signe. la somme des flux nets de trésorerie actualisés signe moins 360 004 dinars. donc علاش لهنا نلقاوها négatif. bien sûr les décaissements هما supérieurs les encaissements، وإحنا قلنا les flux nets de trésorerie هي encaissement moins décaissement، يعني حتى ولو عندها des économies d'impôt sur les intérêts ou sur les amortissements les décaissements مش يكونوا plus importants que les encaissements. على ذاك le premier mode de financement هذا مش يعطينا un coût. ثم le coût نسموه le coût net de financement de premier mode. juste نعاود هو بيد المونطون لكن نحو سيني موان puisque سيني موان عوضناها بكلمة coût. c'est le coût net. donc نقول le coût net de financement de ce mode de financement bien sûr اللي هو financement mixte معناها خذا versé 20000 دينار وهيك موجودة حتى لهنا 20000 دينار وخذا emprunt 480000 دينار pour financer un investissement de 500000 دينار كلفها. le montant le coût de ce mode de financement مش يكون 360004 dinars. Et voilà l'objectif de calcul de la somme des flux nets de trésorerie actualisés de ce mode de financement. توا بنفس الطريقة مش نخدموا les autres modes de financement de la même manière مش نخدموها، مش نطلعوا زاد le coût net de financement نتاع كل مود، ومن بعد bien sûr نعمل la comparaison ما بيناتهم الثلاثة ونشوفوا la décision de l'entreprise. Deuxième mode, financement intégral par des fonds propres. donc باش نخدموا لها نفس الخدمة ونطلعوا le coût net de financement de ce mode. voilà l'annexe concernant le calcul des flux nets de trésorerie actualisés pour le deuxième mode. On a tout d'abord partie décaissement, le coût de l'investissement, c'est le même investissement bien sûr à l'époque 0 500 000 dinars. حسب المود هذه باش نخلصوا الكل في الكل par les fonds propres. donc pas d'emprunt, pas d'intérêt, pas de remboursement de principal, c'est pour cela كلهم tirés. au total décaissement on a directement 500 000 dinars. نجموا لهنا نحطوا tiré ولا zéro, c'est la même chose. donc pour toutes les années. pour les encaissements, sachant que أول حاجة في les encaissements montant de l'emprunt au crédit bail. donc معناش احنا تو لهنا montant de l'emprunt zéro، معناش emprunt. La valeur résiduelle de cet investissement toujours c'est zéro selon l'exercice à la fin de la durée du projet. les économies d'impôt sur les intérêts, puisque معناش intérêt donc معناش économie d'impôt. l'économie d'impôt maintenant c'est la dotation de la machine. donc تبقى هي بيدها نفس اللي خدمناه في le premier mode, c'est-à-dire la dotation de cette machine fois le taux d'impôt sur les bénéfices pour trouver 25 000 dinars. donc chaque année 25 000 dinars à partir de l'année numéro 1. voilà pendant 5 ans, c'est ça. au total des encaissements, donc l'année معنا حتى شيء c'est 0, l'année c'est 25.
la même chose, total des encaissements, voilà. Et puis le flux net de trésorerie, ce sont les encaissements moins décaissements, c'est-à-dire 0 لهنا نحي منها 500 000 دينار جينا moins 500 وهذا هو الفinancement intégral par les fonds propres. هذا اش معناها décaissement de 500 000 dinars pour financer l'investissement. بالنسبة للعام الأول عندنا 25 moins 0 bien sûr لهنا 25 000 نحي منها 0 تبقى لي 25. La même chose l'année 2, 3, 4 et 5. Le coefficient d'actualisation, نفس le principe, c'est-à-dire table financière numéro 2, ou toujours pour à l'époque 0, لهنا ديما 1, أول عام ديما 1, puisque 1 plus i à la puissance 0 ديما égal à 1. Puis نفس اللي خدمناه في المود numéro 1, جبناه من التابل financière 2. Voilà, pour i bien sûr 13%. بعد le flux net de trésorerie actualisé moins 500 fois 1 تبقى لنا moins 500 1000 دينار. Puis 25 نضربها في التو دامبو وكما تفهمنا اذا يعطيني راهو لهنا رومارك بربي اذا يحط لي تحت التابلو هذه اراندير، كان ما حطليش هذه اراندير اودينار سوبيريور نعمل الكالكول وني نلقاه نحطه بالفيرغول بيان سور بالارونديسمون في تروازيام شيفر ابري الفيرغول. دونك لا ميم شوز 25 نضربها في الكويفيسيون اذا فيرغول اقل من 5 اراندير اودينار انفيريور، اذا اكثر من 5 اراندير اودينار سوبيريور باش نلقاو الكالكول دي فلو نت دو تريزوري de ce mode de financement. كيف توا مش نجمعوا la somme du flux net du trésorerie pour trouver donc moins 500 باش نجمعوهم الكل هذوما اخر لينية هي les flux net du trésorerie actualisés نجمعوهم الكل pour trouver la somme du flux net de trésorerie actualisé. bien sûr عندنا واحدة بركة de signer moins والاخرين كلهم de signer plus pour trouver 400 moins 412 voilà 69 dinars. لهنا puisque نجمو او اذا عطاني انكس يلزمني نخدم بالطريقه هذه، اذا ما عطانيش انكس وطلب مني باش نطلع لا سوم دي فلو نت دو تريزوري اكtualisé لازم تعرف اللي هو لو كو دو لانفستيسمون هو ديما الاول بلس في عوض احنا مش يبدا عندي انكس ديريكتومون. كنت تلاحظوا لهنا الفلو نت بالنسبه للخمس سنين الكلهم سوسون كونستان، يعني لهنا عندي نفس المونطون. واحنا تفهمنا كي يبدا عندي montant نفس المونطون annuité constante de fin de période، donc نجم نطبق la table financière numéro 4 c'est-à-dire ناخذ moins 500 000 dinars plus 25 000 fois table financière numéro 4 وقت ال I 13% و durée de projet 5 ans. donc كي تمشوا تاخذوا table financière 4 تلقاو le coefficient d'actualisation pour ce taux d'actualisation نضربوه في 25 نحو منهم موان خاطر موان 500 نلقاو نفس النتيجة. دونك عندي نفس لا سوم دي فلو نت دو تريزوري. نعاود كاين عطاني انكس دونك نخدم بالطريقة هذه ونجمعهم بور تروفي لا سوم دي فلو نت دو تريزوري اكtualisé. هذا اذا عطاني لانكس. اذا ما عطانيش لانكس وانت تعرفي اللي هو بار لي فون بروبر. بار لي فون بروبر تو دابور تاخذ موان 500 خاطر احنا ديكاسمون de 500 000 dinars le coût de l'investissement bien sûr plus le montant de 25 000. 25 000 هي l'économie d'impôt sur la dotation. On a droit à la table financière numéro 4 on peut trouver même résultat. voilà donc وحنا شنو باش نطلعوا اخر حاجه. Là, c'est le coût net de financement du deuxième mode, pardon, du deuxième mode. نعاودو نفس الكالكول اللي عنا juste نحو signe moins, c'est-à-dire donc voilà. عنا هنا le coût net de financement du deuxième mode. juste نحينا سيني موان وحطينا لو
le montant اللي déjà trouvé. Voilà donc le coût net de financement du deuxième mode. La dernière possibilité pour financer l'investissement, c'est le mode numéro 3, le crédit bail. Versement 5 redevances, c'est-à-dire annuité annuelle constante. وحنا قلنا كي يبدا عندنا لو كا دو كريدي باي نتعاملوا كاين عندنا emprunt normal. والمود دو رامبورسمون لهنا هي par annuité constante. عطانا لو taux d'intérêt 12% l'an. La première est payable fin 2020. Donc l'année, pour nous, c'est une nécessité de présenter le tableau de remboursement, le tableau d'amortissement du crédit bail. Voilà le tableau d'amortissement du crédit bail, sachant que nous avons le cas de remboursement par annuité constante. Le capital estendu du BIL est le coût de l'investissement, puisque le crédit, société de crédit bail. Le taux d'intérêt 12%. La durée de remboursement est 5 سنين. Donc l'année, il faut tout d'abord calculer le montant de l'annuité constante. Nous avons les tables financières. Il faut utiliser la table financière numéro 5 pour calculer le montant de l'annuité constante, c'est-à-dire le montant, voilà, le montant de l'annuité constante est égal à 500 000 dinars fois table financière numéro 5, I 12% le taux d'intérêt de la société de crédit bail et N5 ans la durée de remboursement pour trouver le montant de l'annuité constante. Donc, nous avons le tableau, on a cette valeur في les annuités تاع كل عام مدة 5 سنين نعاودوهم 5 مرات. Donc les intérêts de la première période, donc c'est simple, ناخذ 500 000 dinars نضربها في 12% pour trouver 60 000 dinars. Les amortissements l'année, pour trouver l'amortissement de la première période ناخذ l'annuité, bien sûr عندي احنا l'annuité constante ونحي منها les intérêts de la première période pour trouver l'amortissement. Le capital restant du fin de période, كما تفهمنا ناخذ début de période, نحي منه l'amortissement de la période pour trouver la fin de période ونكملوا به نبدو به la période suivante et ainsi de suite نكملوا الtableau d'amortissement du crédit bail. Donc ما ننساش اللي ديما في آخر période ناخذ الكابيتال استندو fin de période 4 نعاودها début de période 5 لهنا نزيد نحطها في l'amortissement pour trouver bien sûr 0. Voilà. ومن بعد les intérêts de آخر période juste ناخذ le montant de l'annuité الأخرانية ونحي منها l'amortissement pour trouver le montant des intérêts. Voilà, voilà le tableau d'amortissement du crédit bail. Donc, بنفس الطريقة pour le mode numéro 3, il faut présenter l'annexe concernant le calcul des flux nets de trésorerie actualisés. Bien sûr, là, on a le montant de l'investissement, puisque نفس l'exercice 500 000 dinars. Les intérêts عندنا في l'exercice في المود هذا عندنا des intérêts اللي هما لهنا هذم الكل نحطوهم في بلايصهم pendant 5 ans. Voilà كما شفنا في البريمي مود حطينا 60 000 دينار هي من بعد 50 000 اكسترا بعد 39 اللي كملناهم. رامبورسمون دو برينسيبال هما لهنا برينسيبال اللي هي ديزيني بار غرانتا كيف حطيناه. التوتال دي ديكيسمون جوست نحطو 500 ومن بعد كيما تفهمنا ما نضيعوش الوقت ناخدو لو مونطون دو لانويتي كونستانت. فوالا هذوما سي سا عاودناهم 5 مرات. منين جبناهم 5 مرات جبناهم من التابلو دامورتيسمون دو كريدي باي هذوما هما بيدهم عاودناهم 5 فوا. فوالا يعني كيما خدمنا في البريمي مود. بالنسبة للمونطون تاو كي نمشو بارتي انكيسمون المونطون دو لومبران ولا كريدي باي بويسكو قلنا باش نتعاملو كايني عندي امبران كريدي باي نحط المونطون اون انتيغرال هو الكل في الكل 500 000 دينار. فوالا من بعد بالنسبة للفالور ريزيدويال مو نفس ليكزارسيس دونك 0 à la fin de la durée du projet.
ايكونومي دامبو سور لي زانتيري، دونك ناخذ 60 ميل لهنا لي زانتيري ونضربها في 25% ونحط ديريكت. كيف كيف لي زانتيري فوا 25% اللي نكملوهم الكل. دونك خدمناها راهو هذه في المود نيميرو 1. دونك كيما هكا نفس الطريقه باش ما نضيعوش الوقت. فوالا ليكونومي دامبو سور لي زامورتيسمون كيف كيف حسبناها ما تبدلش، هي نفس الانفستيسمون. الدوتاسيون نتاعها سي 500,000 sur 5 اي زيرو sur la durée de vie، وضربناها في التو دامبو بور تروفي 25,000 دينار كل عام. الدوري دو بروجي بور نو هو 5 ans. من بعد التوتال كيف كيف نهبط هذه 500,000 15 بلس، دونك نجمعوهم نلقاو التوتال. فوالا هاكا باش ما نضيعوش برك شويه وقت. فوالا ديريكت. Le flux net du trésorier, bien sûr, c'est les encaissements moins décaissements, c'est-à-dire لهنا باش تعملوا 500 نحي منها 500، donc c'est 0. من بعد 40 نحي منها le total des décaissements نلقاو moins de signer moins. كيف كيف 37 نحي منها هكا 138,000 نلقاو de signer moins. اللي نكملوهم الكل de la même manière. Puis, coefficient d'actualisation ما تبدلش 13%. la première année l'époque 0 هي ديما 1. بعد الكويفيسيون هما بيدهم جبناهم الطابل فينانسير نيميرو 2. كيف كيف نضرب الفلو نت دو تريزوري فوا لو كويفيسيون d'actualisation pour trouver les flux nets actualisés ou bien sûr ou arrondir au dinar supérieur ولا inférieur حسب البارتي ديسيمال. هذا من كل شفناهم. اخر حاجه هي كالكولي لا سوم دي فلو نت دو تريزوري، نجمعوهم الكل كلهم هما دو سيني موان. فوالا دونك لو كو نت دو فينانسمون بالنسبه للتروازيام مود. اي فوالا دونك لا ديسيزيون فينال بالنسبه للونتربريز بعد ما خدمنا هذا الكل. sachant اللي هي l'investissement البيزوان نتاعها هو 500,000 دينار لو كو دو l'investissement. وقلنا في الفينانسمون عندها الشوا. يا المود نيميرو 1 طلعنا له لو كو نت دو فينانسمون سي 360,004 دينار. يا المود نيميرو 2 الفون بروبر لو كو نت دو فينانسمون سي 412,069 دينار. ولا المود نيميرو 3 اللي هو الكريدي باي وطلعنا له لو كو نت دو فينانسمون سي 363,498 دينار. سي بور سولا انتم توا كي تلاحظوا لهنا احنا رانا ديما لوبجيكتيف بور نو هو باش نختاروا اللي اقل كو، على خاطر احنا الكل في التروا مود طلعنا سي سكون ابيل لو كو. بالنسبه للونتربريز يلزمها تختار لو موان كوتو. كي نشوفوا ما بين لي تروا مود نلقاو اللي لو مود نيميرو 1 اللي هو الفينانسمون ميكست اللي هو le mode le plus intéressant pour l'entreprise. Donc la décision finale, l'entreprise doit retenir ce mode de financement اللي يكلفها أقل من les autres modes. Voilà donc le choix du mode de financement. نتمنى اني فهمتكم كم الفو. دونك تعب شويه البارتي بويسك فيها بليزيور كالكول اكسيتيرا، وانتم لا ماجوريتي ما قريتوهاش البارتي هذه في القسم. على ذاك انا حاولت باش نفسرها لكم دون مانيير ديتايي، وان شاء الله تكونوا فهمتوها. واللي عنده اي سؤال ينجم يخلي لي في الكومنتير. في الختام شكرا على حسن متابعتكم واهتمامكم، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات والنقر على زر الإعجاب.